Etu eri pork laga anda ase. Etu eri pork tu hoile tu juntu moi khan khai bi thake na? Hoi, hoi. Etu laga pupa khai bi. Hoi, hoi. Tu yate eneka kile eneka jama kuri kena rakhi ase etu anda tu hoile tu? Etu bhal pa eke uti hatch hobo karne, boga tai laga body tu olabo karne. Aman office pra anibo aru eneka rakhi kena, yate upor te etu tala ase na he. Yate pra eneka bon kurina rakhe. Eneka bon kurina rakhile, bhitor te andhera thakibo, aru tahan eke uti body tu olabo. Aru dusra ekta eneka bon kurina rakhile mane chiria, lizard khan aru chuha khan bi ahina nakhai. Acha. Etu karne aman etu tala te ani kena rakhibo, paper upor te rakhi kena, bhal para jotno kurina sabo lage. Etu anda tu bhal para nasaile nosto hobo, etu karne etu rakhi ase. Etu anda tu apuna kot para ani thake na? Eneka palibo. Etu anda tu sericulture department ase na? Sericulture laga office te pai thake. Acha. Etu sob district te, sob jaga te tahan laga farm rakhi thake. Farm te jai na mangibo. Ketiaba farm te nathakile director office te khobor di kena tahan para pathai diye. Etu tu apunar department para apunar ke, sericulture department para apunar ke ene free diye na, apunar poisa di kena kine na, aro kinise koile kiman dam te kini thake etu? Etu hodai tu free tu nade. Ketiaba etu department laga scheme oha din te. Eni ESDP project nishina ahibo, nohole bi cluster project, CTP scheme oha din tu hoile department pra sob public janai dibo karne. Acha. Aru public sob etu sericulture tu kori kena khabo karne eni ketiaba tu tahan tu department pra free diye. Acha, acha. Hoile bi hodai pali kena, apuni ghor pra pali kena, apuni bikri kori kena etu apuni nije karne palibo koile mane kinibo. Acha. Aru etu kinibole tu ekta mori laga anda tu, ekta pokila anda tu, eri laga tu, 300, 400 eneka di thake. Acha. Aru etu ekta mori laga 3 taka hoina kinibo. Etu aman moi ana tu etu 100 mori laga anda ase. Acha. Aru etu 300 taka laga ase. 300 taka laga. 300 taka laga ase. Etu anda para itya eri laga pork ula tu eneka rakhi kena kiman din te etu pork tu hoi jai, bacha tu ulai jai etu laga? Etu thanda din alag, gorom din alag ase. May, June, July, August. Etu 4 mahina bhitor te hoile mane 8 din bhitor te tai ulai jai. Acha, acha. Hoile bi thanda din ahile mane October, November, December, January te hoile mane etu 12 din bi lagi jai. Ketiaba tu 14 din bi lagi jai. Etu poile ulabo karne. Etu yate apunar jama kuri kena rakha anda tu na, kiman nisina ase etu pura tu hoile? Etu sob eta eta eneka hoile, ami 100 mori laga ani na rakhise. Etu 35,000 nisina thakibo yate. Pura tu hoile? Etu sob tu 35,000 nisina thakibo. Oh, acha. Acha, kokai, etu tu hoile tu, anda tu hoile kiman din hoise na? Anda tu itya hi pork ulai ase. Kiman din hoise etu? Ulai kena aji phujur tu ula laga ase etu. Acha, acha, acha. Etu pork tu hoile tu anda para ula logote etu pata tu yate hali dibo, di kena khilai naki? Hoi, hoi. Etu na, etu pata he. Sob pra kumulia laga na, eri pata apni jani ase na? Eri pata sob pra kumulia laga etu ani kena, ta olo olo ke etu dibo. Etu takhan ete ulai ase, mon chutu he. Yate uthi na thakibo. Acha, acha, acha. Acha, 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 acha. Etu itya sob tu ula nai na? Olop time pichete ulai jabo. Aro ulai jabo. Acha, acha, acha. Etu tu hoile tu, etu aro pata etu pata tu eneka, eneka nadibo. Eneka hodai bi eneka upor phale kuri kena eneka dibo. Acha, eneka dile mane takhan uthibole naparibo, etu karne ipale di kena takhan uthibo karne eneka diye. Acha, acha, acha. Pork tu kini na ulai na ase, ek bar dikhabo. Hey, etu khan ase, bole. Yate uthi kena ase na he. Etu ase. Etu khan he. Etu pata tu hoile kot para singi kena anise apunar etu? Etu itya na, moi laga bagan te ase, bahar te. Acha. Jana sabo na ki? Sabo, sabo. Dikhai dibo. Etu keneka singe? Etu tu ekbar thik para sabole mon ase. Apunar kheti tu etu ase na? Hoi, hoi. Acha, acha, acha. Etu kheti te keneka pata tu kun wala tu khilai apunar poila ula logo logo? Etu ase he. Etu ase na he. Acha, acha. Etu khan he. Etu khan he khilabo de. Etu upor te thaka etu sob para norom pata. Chutu wala tu etu. To anda logo, anda para puk tu ula logo logo te. Etu tu singi kena, eneka moi khan etu singi kena, etu pata tu khilai dibo na. Etu tai laga thamba tu khilai dibo lage. Etu nahali kena eneka pata he dibo de. Acha, acha, acha. Aru second stage. Second stage te tu hoile tu kuntu khilabo? Second stage ahile mane etu na, etu khan he. Etu khan tai number 2. Yate 1 number, 2 number eneka thaki de. Etu yate ase he. Etu 1 number ase na. Etu first stage te olo olo lagi etu khilabo. Aru second instar te etu khilabo de. Acha, etu 2 number pata tu khilabo de. Acha, acha. Etu puk tu hoile kiman din hoise na? Kun instar te ase na? Etu first instar ase, hoise. Acha, acha. Bahar te sabo de olop andhera ase. Etu na he. Etu first instar ase de. Acha, acha, acha. Etu anda para olai kena etia 2 din adha hoi ase de. Acha, acha. Etu ase. Etu puk tu hoile tu etia iman dangor hoi kena. Etu aru second instar te jabo to na? Hoi, hoi. Etu kenika kuri kena jai? Etu kenika kuri kena second instar jaise? Tahan second stage te jaise koi kena janibo. Oh, tahan etu 2 din adha hoise. Aru aji sam nishina dina. Etu aji rati nishina tahan chamra budli kuri dibo. Acha, acha. Tahan chamra budli kurina, chamra budli kura din de 1 din adha nishina lagibo. Acha, acha. Etu pasot de notun chamra olale mane tai second instar te jai lobo. Acha, acha, acha. Aru chamra bodli kura hua time te etu puk tu hoile tu keneka nihili kena thake to na? Etu tahan kita etu pata tu khabole bon hoi jabo. Aman pata dile bi tahan nakhai na chupchap ghuma nishina hoi jabo. Etu din de aman janibo lage tahan chamra bodli kuribole ase. Olop bi hat nachubo lage. Acha, acha. Hilai nadibo lage. Acha. Tala bi nahilabo lage, kagos bi nahilai na chupchap rakhibo, sapha bi nakuribo. Acha. Aru tahan kitia chamra tu bodli kuribo, tahan olai kena ghas khabole bisaribo. Acha. Etu din de aman pata tu di kena sapha kuri dibo lage. Acha. Tenehole etu molting hua time te etu tu moi khan hat para ekdom nuchubo lage. Ekebare nachubo lage. Ene rakhi dibo lage. Etu tala bi nahilabo lage, hat para bi nachubo lage. Acha, acha, acha. Etu hoile tu etu ase na? Hoi, hoi, etu second stage hoise. Acha, acha. Bahar te sabo? Chamra bodli kurile etu ulabo. Acha, acha, acha. Te etu stage te pata tu hoile, khabole dia pata tu hoile kuntu wala tu lagabo? Aru kuntu wala tu khabole dibo? Oh, etu laga stage te moi olop age te ami laga bagan te dikhai dise na. Etu 1 number pata, etu 2 number pata bili koisile na. Etu 2 number pata wala tu ani na khilabo. Yate khilabo na? Etu khilabo. Acha, acha, acha. Aru etu kiman din tak etu khilai thakibo? Etu 3 din, 4 din khilai thakibo. Acha. 3 din, 4 din khila piche te aru bi etu aru bi chamra bodli kuribo tai. Molting hobo. Molting kuribo. Acha. Etu tu hoile, etu puk tu hoile kun stage laga ase na? Etu third instar hoise de. Bahar te sabo. Etu puk tu hoile to etia third stage te punchise na? Hoi. Acha. Etu ke pata tu kineka khilabo lagibo? Etu 3 number pata, etu ghas te dikhai dibo na ki moi? Acha, acha, acha. Bagan te jai kena. Thik ase, thik ase. Etu bagan ase de. Acha, acha. Etu first instar tu etu khilabo na. Etu 1 number pata etu ase de. 2 number pata tu, 2 number pata tu etu ase. Third instar. Aru etia tu 3 number pata tu etu ase de. Acha, acha, acha. Third instar de 3 number pata, etu pata khilabo lage. Etu norom pata khilabo lage na? Hoi. Aru etu khan para etia khilale mane tahan tu mori jabo. Acha. Etu mane, etu tahan tu olop dangor hoi ase, etu mane kumulia tu nadibo lage. Aru etu pura wala khilale bi tahan khabo naparibo. Acha. Mane etia 3 number pata tu. Etia 3 number pata hua tu hoile tu tene hoile, etu hobo na? Etu ase. Etu hobo na? Hoi. Acha. Etu apunar stand te etu eneka bati te pani hali kena rakha. Etu kile eneka rakhise na? Etu chimti ahi kena, etu uthi na poka tu sob mari de. Acha, acha. Etu karne yate tent te etu pani yate hali dile mane, chimti tu etu par kuribole naparibo. Acha. Etu karne aman hodai bi apuni bi poka palile eneka banai kena tent te hodai pani eneka hali thakibo lage. Acha, etu hala time te etu post tu, etu laga post tu yate bati te chubo nalage na? Hoi, etu ekdom thik center te. Hoi, center te thakibo, pani tu round kurina thakibo lage. Acha, chimti par nohobo karne. Etia etu pata tu khotom hoi jaise na? Hoi, hoi. Etia etu ki kuri ase takhan tu? Takhan etia pata etu Pata hali dibo karne, etu lathi tu hali ase. Acha, acha. To pata tu hoile to yate nahali kena kile upor te, etu upor te hali ase? Etu yate hali dile, tahan tu uthibo napare hoi jabo. Aru bishi congested hoi jabo na. Aru bishi bhag tu tahan etu khabole naparibo. Etu karne yate hali dile tahan yate pra, yate khabole uthi jabo. Etu din te etu sapha kuri jabo. Acha, etu khali hoi jabo, etu sapha kuri na rakhi dibo. Kun number ase na? 4, 5 laga number hoi ase. Acha, acha. Etia olop bura pata ase na? Fourth instar ahile mane 4 number, 5 number olop pata gara hobo lage. Acha. Etu bura pata 4 number, 5 number pata pra ani na dia ase. Acha, etu fourth stage te tu kiman din tak tahan pata khabo na? Tai fourth stage te 4 din, 5 din bhitor te, 4 din nohole 5 din khai thakibo. Acha, acha. Ketiaba thanda din tu etu alag kotha ase. Thanda din tu hoile mane ketiaba tu 7 din, 8 din, 9 din bi khai jai. Acha. Hoile bi etia gorom din tu 4 din, 5 din khabo. Etu niche te eneka tray khan rakhi kena ase na? Hoi. Etu tu ki karne eneka rakhise na? Etu boga bi yate giribo na. Boga yate girile mane uthabo karne aro boga laga paikhana tu ghor te letera nohobo karne. Acha, acha. Eneka tahan yate paikhana tu yate giribo, aman etu uthai na philai dibo karne. Acha, acha. Aru etu laga paikhana tu etu tu ki kure? Etu mold khan etu banai na nabanai? Paikhana tu mold bishi bhal ase. Acha. Parile ekta jaga te ghor osor te gata khundi kena, etu boga kiman para paribo, apuni etu mold tu tate jama kuri thaki kena, ghas lagao din te, etu mold olop olop hali kena, etu lagai mane bishi bhal hoi jai. Acha, acha, acha. Thik ase. Etu pok tu hoile etia kun stage te ase na? Five instar koa tu etu ase de. Acha, etu tu last ase na? Etu last hoise. Acha. Etu te pata tu para tak kuntu sob pra bura wala ase. Pura bura laga pata he ani na khilai. Acha, acha. Kumuli olop bi khilaise koile mane tahan tu pet jabo, mori jabo. Acha. Etu karne kiman bura hobo, bura laga pata he bichari kena etu khilabo. Acha, first te yate khilaise. Hoi. To etu pata khotom hoi kena yate upor te tahan yate uthi ase na? Hoi. To eneka hoi kena etia aru naya naya pata hali dise na yate na? Upor te hali dise. Piche te tahan etu sob upor te uthiwa piche te, etu niche wala tu yate pra khuli kena, etu jabra khan tu phelai thakibo. Acha, acha. Etu stage te na, etu fifth stage te kiman din tak etu thakibo etu? Etu 7 din pra 9 din bhitor te tai khan khai thakibo. 8 din, 9 din bhitor te tai khan paki jabo. Acha, acha, acha. Etu nishina paki jabo. Acha, acha. Etu paka tu kineka kuri kena moi khan janibo na? Etu paka, tai khan ketia pakibo, tai khan etu ghas tu pata tu nakhabo. Acha, acha. Tai khan nije upor te uthi jabo. Oh, yate uthi ase na? Upor te uthi, etu uthi ase na? Aro etu uthi ase na? To tai khan ama khan eneka sai kena, etu dhori kena eneka saile, pet tu sapha dikhi de. Acha, acha, acha. Pet tu sapha thakibo, bhitor te paikhana nathakibo. Aro asol janibole tu yate eta awaz olai na he. Eneka olai na he. Hoi, moi bi kuri sabo. Hoi. Eneka awaz olabo. Etu tu hoile, hoi, khorok khorok olabo, etu te aman tu pakise koina janibo. Acha, acha, acha. Etu paka piche te, pok tu hoile moi khan ki kuribo lagibo etu? Etu, etia pakise na etu? Pakise, etu ama khan tu jaldi jaldi bisai kena, dhori kena. Etu nishina. Etu nishina etu uthai kena, am pata, nohole khotal pata. Nohole bi am pata, khotal pata nathakile, kol ghas mura tu jama kurina khan te rakhi thakibo. Aru paka khan tu sob ani na etu pata di kena tai khan ghor banabole, etu nishina ghor banabole dibo he. Acha, acha. Moi khan etu na uthaile, tai khan tu etu bhitor te hi boga banai jabo, aru ama khan sapha kuri di phelai dibo. Etu ani etu dhori kena alag jaga te eneka ghor banabole dibo. To etu pok tu hoile to yate ghor banabo dile eneka boga banai diye na, eneka sapha. Ghor banai dibo. Acha, acha. Etu eneka ghor bana piche te, kiman din piche te tate para tu ulabo moi khan? Asol tu bosti manu tu khabole karne kunba tu etu ulai na bikri kuri na khai. Eneka hoile etu olop norom 2 din, 3 din thaka din te khuli kena, etu bhitor laga tu khabole karne bikri kuri de. Hoile bi asol aman pigeon banabo gole, etu pigeon banabo karne tu 4 din, 5 din rakhi na etu tan hobole dibo. Etu piche te pata para ulai. Etu ulai kena rakhi na pokhila ulabo de. Acha, etu khula tu hoile tu ek side te chenda thake na? Hoi, etu ek side te chenda ase. Etu hat para khulibo na eneka na? Etu hat para norom thaki ase, etu karne hat para eneka khuli na, moi yate dikhi ase na he. Tate para etu eneka khulile mane, eneka khulile ulai jai ase na he. Etu nishina khulibo. Acha. Hoi, etu bi khuli dibi to, keneka khulibo? Etu muk tu eneka khuli dibo. Eneka dikhai ase na he. Eneka hoina apuni hat para etu olop eneka, eneka marile, osor te eneka marile, etu ulai jabo. Acha. Etu ulai kena etu tu jama kuribo? Hoi, etu jama kuribo. Aro etu puk tu ki kuribo? Etu puk tu bikri kuribo. 1 kg te 100, kunba jaga te 150, 130, 180 eneka bi pai. Acha, etu pupa tu? Etu pupa tu. Acha, acha, acha. Etia etu puk palibole tu fifth stage. Fifth stage te khila pata tu kuntu wala tu khilabo lage o, pata tu fifth stage. Etu sob para fifth stage etu, aru etu pata na he. Hoi, tate bi kara wala. Tate bi. Etu eneka paka, etu pata tu nakhilabi de. Acha, etu khilale mori jabo. Acha. Yani etu nishina, etu nishina, etu nishina na. Tan hoise na he. Pata tu eneka tan hoi ase na. Etu nishina, etu khan nishina he. Aru etu pata wala tu, nishina, sob niche wala. Bura wala. Niche wala tu. Etu khan he khilabo. Acha, acha. To apunar etu pata khan na? Ketiaba etu pani gira piche te apunar pata singibo to na etu. Hoi, hoi, hoi. Etu singa time te yate pani khan thake to na? Hoi. Etu tu keneka kuri kena khilai? Etu pani logo khilai na pata tu hoile to hukai kena khilai na keneka kure? Oh, etu ketiaba ama khan boga palia din te pani bishi ahi jai na. Chutu boga palia din te hoile dangor howa pache te hoile bi yate pani thakile apuni etu chingi lobi, loi kena ghor te eneka eneka ulta kurina pani tu sob giribole dibi. Acha, acha. Pani tu sob giri dina nohole eneka kuri kena sob etu giribole dibo. Hoi. Etu pani tu eneka hoina pani tu olop eneka phelai dibo. Eneka phelai na olop huka sai kena pani tu huka pache te hi etu boga ke dibo. Acha. Apuni yate pani thaka boga ke dile pani, boga tu sob mori jabo. Oh, bimar ulai jabo na? Bimar ulai jabo. Acha, thik ase. Etu tu hoile tu apunar mountage. Hoi, hoi. Puk kiba kuribole rakhise na? Mountage, etu boga pakia pache te, eneka pata te rakhi na tahan etu ghor tu banabole de. Acha, acha. Etu puka eneka hoa piche te, etu puka tu yate rakhi dibo na? Hoi, hoi, yate rakhi na, ama pakia khan tu yate rakhi dile tahan dije eneka ghor, tai laga ghor banai na thakibo. Acha, etu eneka rakhi kena tu etu cocoon banai kena etu kiman din nishina hoise na etu? Etu kunba 2 din, 3 din, kunba 4 din bi hoise. Acha, kunba 5 din bi hoi ase. Acha. To etu moi khan eneka kuri kena kiman din tak rakhibo lagibo etu? Etu biji rakhibo koile, etu 5-6 din rakhile bi eku nohoi. Aro khuli kena etu bhitor laga tu bikri kuribo koile, 2 din, 3 din tu khulile, ulai kena khulile he norom hoi kena pare. Acha, acha. Etu paki kena thaka khan tu sob eneka halibo na? Hoi, hoi, yate hali dibo. Aru tahan tate he, tai nije nije khushi pa yate ghor banai thakibo. Acha, acha, acha. Etu ghas tu ki ase na? Etu simul alu na? Nagamese te simul alu, tu bika koi na? Etu laga ase. Acha, acha. Etu tu hoile to ki kam karne lagaise etu? Etu bi eri boga khai to. Acha, acha. Eri boga khai. Ketiaba aman Etu castor laga pata tu nathaka din de, etu para bi pale. Etu para bi pale. Aru etu khila time te bi keneka etu bacha time te etu othoni khua nisina na, morom pata. Etu anda para olo olo lagi tu, etu matha laga tu, 1 number laga pata tu khilabo. Acha. Aro tai ekbar jamar phila pasu de, etu 2 number. Aro aku tai 3 instar hua pasu de 3 number eneka khilai kena ahi kena, tai bura hua pasu de niche de bura laga pata para he khilabo. Acha, acha, acha. Acha, etu pata to hoile to puk ke khilai na? Hoi. Aro yate etu laga alu bi ulai to na? Hoi, hoi, hoi. To alu bi etu alu tu manu khabo. Hoi. Aman March, April te lagabo. Aro etu puka pali thakibo. Ketia November, December ahibo, aman etu khundi kena alu tu khabo. Aro bikri bi kuribo, gahori karne bi bishi bhal. Aro etu tai laga thanda tu etu rakhi thakibo. Tai tu namore. Acha, etu rakhi kena aku ketia aro etu March, April ahibo, aro etu aro khundi thakibo.